Apotheekassistent ta bai basta breed. Nan tin diferente funshonnan. Un di nan ta pa informá e klientenan, pero tambe pa prosesá resetanan. Dus nan ta kontrolá e reseta, wak si e dosis ta korekto, wak si ta pas ku e pashènt, ku e informashon ku nan tin, òf nan tin ku puntra dòkter pa mas informashon. Pero tambe nan ta wak ki sort di pashènt nan tin dilanti. Dus por ehèmpel si tin dos remedinan ku no por bai bon huntu, nan lo por wak esei di begin kaba, anto por e por informá e dòkter i informá e pashènt si esei ta nesesario. I si nan tin kalker duda, nan ta puntra ami pa yuda nan weri pa bin ku mas informashon tambe. E ta un estudio na EPI, e ta dura tres aña. I bo por hasiel despues ku bo kaba ku mavo, bo lo por bai EPI, anto bo por kuminsá komo estudio di apoteekassistent. Mi ta kere paso e ta un studio den gezondheidszorg, dus e ta den kuido médiko, pero bo no tin e e ya e kontakto ku pashènt manera lo bo por tin bijvoorbeeld komo un nurse, komo un verpleegkundige. Dus bo no ta deal ku sanger, bo no ta deal ku e pashènt, kontakto físiko, dus esei ta hasi basta ya basta aantrekkelijk. Pabia ku bo ta keda den e mundu di kuido médiko i bo trabou ta hopi importante, pero si bo no gusta sanger òf nada di esei, na ora bo lo bo lo kai den esaki ora. Trabou ta hopi importante dor ku nos ta e último stap den e proseso pa un pashènt por kuminsá ku su remedinan. Dus nos ta tuma nos trabou hopi serio, pues esei ke men ku nos tin ku zòrg pa ègt nada no ta bai fout i pa tambe kon pa e pashènt por ta safe i e por tuma su remedinan. Ya, den manera korekto. Dus esei ta pone ku ya, e ta basta, ya, e por ta basta intens. Dor ku nan tin ku ègt sòrg pa tur kos bai bon pa e pashènt por haya e remedi i pa e huz'el den manera korekto. Ensayo mas grandi eigentlik ta ku nos trabou ta inserá basta, nos hasi hopi patras di e schermennan. Anto esei ta pone ku ya tòg mi ta kere ku e komunidat mester sa pa tene tòg un tiki pasenshi ku nos na bali dor ku nos ta hasiendo hopi no ya achter de schermen pa inserá nan siguridat i nan remedinan. Dus tene un tiki pasenshi. E úniko otro tip tambe ku mi tin ta pa pa zòrg pa bo sa pakiko bo ta usa remedi i tambe perkurá pa semper bo tin un lista di remedi pasobra di kalke kos si algu mester pasa bo ku bo mester bai hospital òf bai un otro dòkter. Bo sa presis ki remedinan bo ta tuma i si bo tin kalke duda òf bo ker mas informashon, sa ku nos t'ei pa yuda bo ku esaki.